Assalamualaikum, sahabat lôn banmandum. Saleuem meuturi dari lôn tuan, semoga droe-droe sehat mandum. Kembali lagi ke channel lôn tuan di Cepeng 88. Treb ka hana lôn unggah video, treb ka hana di dalam media karena dalam keadaan sibuk kerja, sahabat-sahabat lôn banmandum. Jadi, ca'e nyang ka ditamong dari program-program lôn tuan hana lôn teumeung baca lom, malam nyoe lôn baca kembali beuh. Untuk droe-droe mandum nyang ka neukirém ca'e untuk lôn baca lôn tuan beuh. Untuk malam nyoe tabaca ca'e saboh dari Abu Dhabi, ya, by Abu Dhabi yang berjudul Kawen Gob Kawen Kah. Ya, judul jih Kawen Gob Kawen Kah. Nyoe tanghi agak lumayan meukeunong bagi ureuëng-ureuëng nyang gohlom nikah, ha. Ileumé bagi ureuëng-ureuëng nyang gohlom nikah. Beuh. Jadi untuk sahabat-sahabat lôn mandum nyang di gampông, nyang di kota, nyang di dusun atau nyang di luwa gampông atau dalam rantau, bék tuwoe-tuwoe neudukong channel lôn tuan dan tabangun channel nyoe, semoga manfaat bagi tanyoe dan serta ureuëng-ureuëng laén, ya. Jadi, bék tuwoe cit neu-subscribe, neu-like, neu-share channel lôn tuan nyoe. Beuh. Jeuet tamulai laju dalam acara jih, bék panyang mukadimah, takot teuh hana mupat acara jih, beuh. Oke, sahabat, neusimak sama-sama tadeungoe, beuh. Awai mula ngon bismillah, nyoe bab nikah neupeurati, beutateupeue taréh nikah, akad nyang sah ka jeuet wati. Beutateupeue taréh nikah, akad nyang sah ka jeuet wati. Tameujanji ngon meusumpah, seunang susah talewati, leubeh kureueng beutapapah, bandua blah taleungkapi. Leubeh kureueng beutapapah, bandua blah taleungkapi. Beuna ileumé nyan baropa, bék meunikah hanjan teubri. Sibuk meunikah gob meunikah kah, sibuleuen paih ceurai lagi. Meunikah gob meunikah kah, sibuleuen paih ceurai lagi. Beutateupeue putra tugaih, cari nafkah nyoe suami. Meunyoe istri khadam beupah, bék peususah nyan si zauji. Meunyoe istri khadam beupah, bék peususah nyan si zauji. Bék talakée rumoh mewah, Honda mirah deungon TV. Kalon dilée na rupiah, bék nafsu kah jituruti. Bék talakée rumoh mewah, Honda mirah deungon TV. Kalon dilée na rupiah, bék nafsu kah jituruti. Suami pih bék gadoh ha, ka poh 12 gohlom mandi. Beudoh laju bagah-bagah, jak ceumeucah pula capli. Beudoh laju bagah-bagah, jak ceumeucah pula padi. Bék bak babah sabe peugah, kau dék mula sayang abi, meunyoe eumpeuen tan takubah, that geupuab dah ka jilari. Meunyoe eumpeuen tan takeubah, that geupuab dah ka jilari. Kaseb 'oh noe dilée surah, bék neumarah Abu Dhabi, meunyoe peureulée nyang leubeh paih, jak u dayah neumeungaji. Meunyoe peureulée nyang leubeh paih, jak u dayah neumeungaji. Nah, tertanda dari Abu Dhabi, ya. Nan Facebook gobnyan Abu Dhabi, tapi nama asli gobnyan hana lôn teupeue ulôn tuan, hana lôn tanyong pih beuh. Ka keuh lôn baca syair droeneuh Abu Dhabi beuh, atau pantun atau nazam droeneuh. Semoga manfaat bagi ureuëng-ureuëng laén, bagi sahabat-sahabat tanyoe nyang gohlom meukawen. Jadi, watée piléh-piléh peurumoh, watée geumeukawen singoh beugeuteupeue putra apa-apa nyang kawen, putra nyang peunteng dalam rukon-rukon watée taneuk meukawen. Beuh. Terima kasih sahabat lôn bandum nyang ka nonton video lôn tuan. Bék bosan-bosan nonton video lôn tuan. Bék bosan-bosan cit nikmati seluruh video nyang ka lôn unggah bak YouTube lôn tuan atau bak channel lôn tuan di channel Syekh Peng 88. Sahabat banmandum, mohon dukungan bék tuwoe neu-like, neu-share dan neubagi untuk syedara-syedara geutanyoe, beuh. Semoga manfaat dan semoga berkah untuk geutanyoe mandum. Lôn akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.